Tenemos este espíritu navideño y los niños también están contagiados. Tenemos a nuestro niño talento, tiene 14 años y se ha ganado todos los reconocimientos nacionales. Es saxofonista. Alessandro Gianello en las mañanas con uno. Quien esta vez viene a acompañarnos y obviamente con melodías de Navidad. Sí, claro, es una época muy linda y pues me encanta sacar canciones para esta época. Todo el mundo se pone muy feliz con mis canciones, pues eso es algo que me encanta. Mi canción preferida es Mi burrito sabanero. ¿La tuya cuál es? Pues la mía es una de Ariana Grande llamada Santa Tell Me. Es moderna, es nueva, porque es que a mí me encanta como lo pop, pero como es navideño es la que más ¿Y me gusta. admiras, te gusta Ariana Grande? Sí, me encanta, me parece que es un gran ejemplo de una artista muy joven que pudo alcanzar sus metas. Pero Entonces, primero nos tienes preparada otra. claro, sí, les tengo preparadas hartas cancioncitas. ¿Cuál es la primera? Primero voy a ir con Campana sobre Campana. Y- Campana Escuchemos sobre entonces campana. Sí, pero con el saxo. Sí, no, y sin mi voz. Porque... Sí, no, pues si quieres. lo mío, no es lo igual. mío. Vamos, Alessandro. Acá en las mañanas con uno, campana sobre campana. Oh, oh, oh. ¿Adaptaciones del villancico al saxo o ya Sí, yo encuentras todo en un No sé, lado? yo llego a mi casa y escucho las canciones y pues una vez le voy encontrando el tono a la canción, empiezo a sacarlas y pues de una forma que se escuche bien chévere. Venga, y como uno es enfermo de Star Wars, ¿su merced tiene por ahí algo de Star Wars? ¿Y quién le va a robar o qué? No, de melodía con el saxo. No tiene. Ah, yo pensé. ¿Qué? Pensé, uno se imagina. Ayer se estrenó Star Wars. Ayer salió. Sí, ayer se estrenó. Pero bueno, ahorita nos decías que te gustaba muchísimo Ariadna Grande. Sí, me Ariana. encanta. Por eso, Ariana. No, Ariadna. ¿Yo qué dije? No, Ariadna. No, Ariadna es una amiga que tengo en Alemania. No, Ariana. Ariana la Gutiérrez, reina, la reina, pero no, Ariana. Por eso digo Ariana. Ariana Grande, que es así como tú, más o menos debe ser. Pues ya Es tiene pequeña, como ¿no? 20 añitos. No, pero digo Sí, yo de tiene como estatura, 20, de estatura 21. es bajita. Ella sí es petit. Es petit. Entonces, ¿cuál es la canción que preparaste de Ariana? Se llama Santa Tell Me. Pues es en inglés, pero es muy chévere. ¿La escuchamos entonces? Claro. Se me bajó el bigote. Póngalo. Hable. ¿Cómo es que se llama, Alessandro? Santa Tell Me. Santa Tell Me. Tell Me. Tell me. Tell me. Santa Tell Me. Santa, dígame, hermano. Más o menos, así sería en español.
Escuchémosla entonces, Dale. Alessandro, ¿vale? Dale. ¡Eso! Muy bien, Alessandro, muy bien. Muchísimas gracias por habernos acompañado. Bueno, hay una sorpresa, ¿no? Sí, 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 hay una sorpresa. Permiso. Ah, es aquí, mijo. ¿Qué, la sorpresa es para mí? La sorpresa es para ti. te quería regalar esta bufandita. ¡Ay, qué linda! Para que combine con tu vestido. Muchísimas Ay, gracias. es que... A mí bien. me dieron bufanda y a usted no. A mí No, me pero yo ¿dónde me la bufanda, pongo? No, es que yo Ay, pensé me que de dieron- pronto sea No, chornada. más que... No, es que la barriga... No. Pero venga, y si me la pone debajo el brazo. No, yo sé, eso le sirve de cinturón para que no siga Sí. mostrando calzoncillo, Julio. Alessandro, ¿dónde te podemos seguir? Tus redes sociales para que más gente, más fans se unan y vean tu música. Pues me pueden Escuchen. seguir en @alesdanelo en Instagram o Alessandro Danelo en Facebook, pero siempre van a poder encontrar mi música, mis videos, toda mi información en mi página que es www.alessandrodanelo.com y pues los Tienes un espero. disco, un DVD, ¿cierto? Ah, sí, yo tengo un disco que grabé el año pasado. ¿Y se llama consigue? Shine. Sí, lo pueden conseguir. Ahí está en todas las plataformas de Amazon, iTunes. Ahí pueden encontrarlo todo en mi página. Alessandro, muchas gracias. Gracias. Pídele algo a Papá Noel, aprovecha. ¿Qué le pedirías? A ver, venga, papito. Es que ya está como grande. Siéntese aquí en la rodilla, mijo. A ver. ¿Qué quiere, mijito? Yo quiero. Un saxo nuevo. Yo quiero. ¿Qué me gustaría a mí? Me gustaría que esta Navidad estuviera llena de triunfos. Porque ahora que veo, Navidad es como un tiempo para recordar todo lo que uno ha hecho en el año. Y pues he logrado hartísimo este año, entonces pues solo quiero que los triunfos sigan viniendo así como Y así va a han ser. llegado. Decretado está, Alessandro. Ya son las 10:05 en la mañana. Acá está nuestro siguiente boletín informativo.